Mae rhan fwyaf o ddifrod i hen adeiladau yn sgil lleithder sylweddol. Mae llaeth yn achosi i goed bydru a metal i fydy. Yn ogystal, os nad ydyw pwyntio neu orffeniadau efo wynebau yn addas, gallai achosi garreg erydu ac yn pendraw allai achosi strwythur ddymchwel. Mae lleithder tu mewn i adeiladau'n gallu ddifetha gwaith plaster, a ddiwniadau a dodfewn. Hefyd, fe allai greu amodau sy'n amgyfforddus neu niweidiol i iechyd y phobl sydd yn defnyddio'r adeilad. Mae defnydd llaeth hefyd yn lleihau effaith lonrwydd ermol gan gaiff gres ei golli'n gynt drwy wal glyb o gymharu â wal sych. Gallai ddod o hyd i reswm o lleithder fod yn broses gymleth. Mae fel arfer yn cael ei achosi o ddŵr glaw yn treiddio uwchben neu trwy wal neu o ddaear trwy'r defnydd. Yn aml, gall fod yn gysylltiedig gyda ddiffyg allanol syml fel nwyddau dŵr glaw ddiffyniog, y dreiniau gollwng, llechi wedi disgyn neu pan fo'r pwyntiau ar goll. Lle mae tystiolaeth o dyfiant llwyndi gallai hefyd fod yn gysylltieg a chyddweisiad anwedd lleithder yn yr aer. Gallwch anabod lleithder pan fo stainiau, pan fo hi'n teimlo'n oerach ac o'i arogl. Yn ogystal, mae difrod i baent neu blaster ar wyneb yn arwyddion o leithder. I ddatrys y broblem hon, bydd angen i chi adnabod rheswm y lleithder. Ni fyddai peintio'r wyneb i guddio neu selio yr ardal sydd wedi ei effeithio yn mynd i afael ar y broblem. Mae cynnal gorffeniad wyneb sy'n gallu anadlu yn bwysig gan y byddai'n fodd i'r wal sychu ac mae'n atal lleithder rhag hel tu ôl i'r cwrs derfynol. Mae awyr naturiol yn ffuddiol i'r adeilad mwyn amsugno'r lleithder o wyneb y ddefnydd. Mae'n bosib bod yna wagleoedd o amgylch yr adeilad sy'n helpu i awyru ochr isaf y lloriau, y tu ôl i baneli coed, neu o wagleoedd yn y nenfwd. Yn ystod yr archwiliad, gwiriwch nad oes unrhyw un o'r rhiwllau awyr, briciau aer neu lwfrau wedi eu rhwystro. Os yn bosib, gwiriwch y gwagleoedd i sicrhau bod y mannau glir heb ei rwystro gan unrhyw falurion neu lysfaint. Mae agor ffenestri a drysau yn ystod tywydd sych yn cynyddu llif yr aer i helpu leharu risg o anwedd. Lle mae'n ddiogel ac ydych yn teimlo'n hyderus i wneud hynny, mae'n syniad dda i chi archwilio gwagleoedd yn y to i weld os oes arwyddion o ddŵr yn dod i mewn o ochr isaf y to. Byddai archwiliad yn dilyn storm yn fodd i chi adnabod unrhyw broblemau'n haws. Lle mae'r strwythur yn walodwy, cymrwch olwg ar hyd y wyneb a nodwch unrhyw arwydd o symudiad yn y strwythur fel cracio, uniadau pren a allai wedi agor, neu unrhyw drawstiau sy'n ymddangos fel eu bod nhw wedi crymu neu wedi disgyn o'i le. Mae'n bosib y bydd rhywfaint o'r pren yn dangos arwyddion o brydredd, colled yn y deunydd neu pla pryfed. Mae'n bosib bod rhain yn hanesyddol ac felly dydyn nhw ddim yn broblem. Mae'n bwysig i chi chofnodi'r elfennau hyn fel y modd ei monitro dros amser. Mae hefyd yn bwysig gwirio'r gwahanol orchuddion llawr o amgylch yr eglwys. Sicrhewch nad oes unrhyw ardalau ar goll neu difrod i'r wyneb a ella ffurfion berygl baglu. Diolch yn fawr am wylio ein canllaw cynnal a chadw yn ymdrin ac archwiliadau mewnol.